Aloha! Naimbag nga rabi tayo amin kakapsat king gagayan. Papagayam iti tangatang sapay kumata ni Apo Diyos ket agturay manen iti panakabalina amang kulding ti puso ken rikna iti nabara tarigagay adom nga kadagiti nabilig ken nabalitukan na sasao ni Apo Diyos. Iti napanalawas na patayab dito tangatang ti may papan iti autoridad at dapat pagtulnugan dagiti amin at tao dito'y Biblia. Do we need Bible authority? By Brother Kevin Presley. Iti Let the Bible Speak TV. We have learned that it is essential to read and study the Bible to help us distinguish whose authority we are following. At this time in Ilocano, we will let our two well-known preachers and evangelists in the Philippines sharing their discussions about the Church of the Bible that is sometimes being ridiculed and ignored because of strict and conservative obedience of the Bible. It is important to know and be prepared because praying for a soul after death is worthless. Kas iti panangiparang ni Lucas iti libro na Lucas 16:19 nga na 31. Dito'y ipaawat na akalpasan iti papatay ket awanen tinamnama may sagpatupay ti kararua na ipanen ipagtutuukan. Isu nga ita at dapay laeng ti gundaway amwen tayo ti umisu adalan. Mangitunda kadatayo iti umisung iglesia pakisalakanan. Listen to Brother Dario SW and Brother Gregorio Maluga discuss about the present situation of the churches of Christ today in Ilocano. We ask that if you have questions and desire to have a Bible study with us, Brother Edmar W. and I will be happy to share with you our stand in the Bible. We would love to have you as our guests for our gathering. We worship God in spirit and in truth every Lord's Day on Sunday at 9:30 a.m. and 1 p.m. on Wednesday for further notice. We meet at 94371 Ikipone Street, White Paho, Hawaii. You may call us at 808-200-7438 or text message us at 808-376-9844 or 808-393-8327. To pagayam you, Melvin Ventura and Brother Edmar Daguyo would love to hear from you. May the Lord bless you. The discussion about the church found in the Bible in Ilocano is about 30 minutes long. We will break for a half-hour station ID and we will resume with the discussion afterward. Take note. Denggen nyo, imutektekan nyo ken agsalutsod kayo ta dayjay pagsasao nga awan ti umuna babawi no diket maud-udi. Isu nga itata na sapapay, masapol ang nakasagana tayon. Deto'y panagdengdeng panagsuksukisok ito misyo asursuro ket isu titulbet tiri daw baka isalakanan. Napinda sa nga adal kakapsat nga panangisagana tayo ti kararua tayo sakbay nga maladaw ti amin. Denggen nyo kakapsat ken gagayam. Iti deto nga programa kaya nga kumablaw kada kayo amin iti naimbag nga malem kaya na nagasatngal daw para kada tayo amin inanamain mi nga da kay lata asiraragsakmet nga makipagat-adal kada kami kada iti sasaw ti ako iti deto nga programa kaya iti isuro ti Biblia kaya ta pagyamanan mi no pay saan mi nga makabkablawan titunggal mesa nagdegdegeg kadagiti nagnaganda ngem iyebkas mi tinendaklan nga panagyaman kada kayo iti panakidangdang kayo kada kami ti panagadal ket naman lakati ti apo bendisyonan na kuma dagitoy nga ayat yo ayat nagakapsat. Alaban iten mi nga papagayam kasti nasasarita mi tinatulabas sa Domingo nga ituloy mi di nagduduan ti adol tayo. May papan iti kinamay sa iti iglesia iti nagapsat. Ulitin takapsat a break
nga ti iglesia ket sana nga kayat nga sauin nga detoy ket denominasyon uno detoy ket patakder kan-kanayon nga bagbagata nga ti iglesia ket tao di kiti nga tao dagiti namati uno iti ababa nga panao Bonggo dagiti na dagitoy ket dagiti na ayaban manipod iti basol tapno na pagsanto na ba iti Ebanghelyo na po tayo sa Kristo. Iti Kapitulo 1, iti muna Korinto, Kapitulo 1, dan versikulo 1, dan versikulo 2. So, nakamasin tayo iti iglesia, kagasan. Awan iti panangdakamat mga pulos, iti maysa nga klase iti grupo ti pamati. Agsipot ta, iti iglesia ket saan nga naton ti tao, dahil iti kapsa ta, Greg. Dahil ket naton na ako Diyos. Mo tayo nga niapo tayo ng Yesu Kristo nga mismo. Iso iti nangikariiri. Iti adapel lang nga si Bibian. Iti panangbangon na iti iglesia. Pagkapasaan di dyan sa labay. Ay Matthew Kapitulo 16, iti versikulo 18, at dito nga mi DJ imbaga ni aputing Jesus ken ni Pedro nga kinunana ang sakbay man DJ kapsataryo aya iba sa taman DJ no apay nga naibaga niya ako Jesus dito kasi ada sa lutsod niya ako Jesus kadakwada nga kinuna niya ako Jesus kadagiti adalan siya sino ti anak kita o iti panagkuna dagiti tao kunana di versikulo 13 ket kinunada dagiti daduma kunada ni Juan Bautista dagiti daduma ni Elias ken dagiti daduma ni Jeremias wenno mesa kadagiti mamado ni Jesus kuna nakadakwada ngem da kayo siya sino ang ipanagkunayo dinamag niya po Jesus kadagiti adalan na dagiti apostol no siya sino iso na ti panagkunada ni Pedro ti Simon Bat kinuna ti versikulo 16 ket Simon Bat ti Simon Pedro ket kinuna na si ti Kristo ti anak ti Dios as bibiyan dahil iti insungbat ni Pedro iti panangdaman niya po Jesus kadakwada no siya sino isuna. Ket iti imbaga ni Pedro at kinuna na sikat ti Kristo ti anak ti Dios as ibibiyag. Dito imot nga simungpat niya Pesos. Ket kinuna na kenkwana iti bersikulo 17. Nagasad ka Simon anak ni Jonas. Ta saan nga ti lasag wenno dara tinong ipaltiing ken ka no diket ni amak nga dasa di langit. Dito yan nga inimbatan niya Pesos ti sarita na di 18 sa Dario. Ket siya kunakmet ken ka asi ka Pedro ka. Ket iti dayto nga bato. Sino tutugtudon na bato? Kapsadaryo. Iti bato nga tutudon na ket isu dijay in Pagani Pedro may papanggan ni Kristo nga iso ti anak ti Dios na ti Biblia. Nga iso ti Kristo. Iso ako na dayjay nga ro Kristo, dayto ti tutudon na anak ti Dios ti Biblia, dayto ti tutudon niya Jesus ti Dios ako na ket sika Pedro ka ket iti dayto nga bato. Dayjay Kristo nga anak ti Dios ti Biblia. Bangunek to ti iglesia ket dagiti ruangan ti Hades sa tod palagi ken kuana. Isu saan nga asi-asi detoy may bangon nga iglesia kapsa Dario kaputa may bangon detoy iti DJ bato nga isu DJ Kristo nga anak ti Dios as Biblia. When haan nga si ata may sa detoy nga institusyon nga implano niya ako Dios. No pay dagiti daduma ket saan saan nga ipatik ti iglesia kapsa Dario. Ay tinmi nga papagaya. Ta adu ti ako ko na kapsa Dario hana na patig ti iglesia. Napatik ti iglesia. May sa nga banag nga panang tagibasit. Dijay plano niya po tayo sa Kristo. May papaniti pag i-bangon din ang iglesia na. Yung sakbay ka kita yung tagapagtagay. Nung iglesia kita awan iti patid na. Wala lawag ta kada kita yatun ta kadundungin nga nagkamalida no ikatunda ti patid ti iglesia. Apay saan nga napataw ti iglesia paitin iti panang ngarambit mo iti mesa na bunggoy in restro mi di gobyerno kang iglesia di Jacob sa labay. Denominasyon. Pero di mo awagan iti denominasyon. Ang
iti parang irestroda, inawagan na mo dada grupo ti iglesia. Wala, ang hangay sa deta ti iglesia nga isusuro ti baro matulat. Hangay sa ti iglesia nga isusuro ti Biblia. Biblia. Iso nga, DJ iglesia nga isusuro ti Biblia ito nga pagayam. No ibilang ti tao nga saan nga napatay para kaniya po tayo ni Kristo awan duma ti patay na ito nakapatpatay ay iti nga papagayam. Kasano ti pan nakauno anya iti balor Uno gatad. Uno gatan DJ Iglesia nga bagbagan niya puting Yesu Kristo kabagunan na kapsa tagle. Ang kita ang tao muna kapsat daryo aya. Nadakamat na dito iti napalabas. Kita ang DJ naibasam iti surat ni Apostol Pablo iti Colosas sa kabay mapantay di gatad. Ngayon talaga nga dito iti mangipakita ipagpakaunanan DJ pati uno gatad kapsat daryo. Kakuna ni Pablo iti Colosas Kapitulo 1, iti versikulo 24. Ita agrag-ragsadat kadagiti sa gabay, gapu kada kayo. Ket tultuluyak ti biyang ko, babaeng tilasag ko, ti agkurang pay kadagiti sinagaba ni Kristo, gapu iti bagina, nga iso ti iglesia. Iti dito nga palawag ni Apostol Pedro, kapsad daryo, ay tinmi nga papagayam, imbatad ni Pablo, nga ti iglesia ti gapo nga nagsagabaan ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Iso daytoy ti gapo nga natay iti cross. Sabagay makunkuna kapsat daryo nga natay ni Apo Hesus gapo iti basol ti sangalubungan ngem naidumduma daytoy nga palawag ni Pablo ita. Kasano nga ta nga nagbaling namin nga no pay pang sangalubungan daytoy ngem iti panangilawlawag ni Pablo. Dati mo ka nagsagaban ni Kristo gapu iti paginang Yesu ti iglesia. Iso nga iparangarang na DJ patay. Tata DJ papatay niya ko iso. Ay wala ta no kumahaan nga napatay. Ay makita tayo kumahaan nga hamot kay hanggang no kumahan ni Apo ni Yesu Kristo. Ngem tapnon mapataod lang deta nga iglesia. Tapnon mapaadalan deta nga iglesia ito nga papagaya. Talaga nagsagaba. Kamo tayo mo kasano pa nagsagaba ni Apo ni Yesu Kristo. Ay saan nga asi nga pa nagsagaba Ang ka sa daryo. Sina na pa nagsagaba. Apay ko na. Mm. Do basahin tayo ti Biblia. EJ Cross ti talaga nga nakarignaan niya po ti Yesu Kristo ti naidumduma pa nagsagaba. Agasen kapsad daryo ilansada. Imaginin no kasano ti rigat ti mailansa. Kasano ti kasaem. Medyo mapalukan ti lansa iti ima. Ken kadagiti saka. Wala. Talaga karedi nga panahon kat saan nga natigsan ni Apo tayo Yesu Kristo kay. At haning nga naturog iti ang Nagpakat. bigat. Tapos na ba na Nababaot. babaot. Iso nga tibukot na karedi nga panahon na derder iti sugat. Saan nga dati basik nga sugat? Nasaan nga sugat? Nung nakarkaro di sukat nan, ijeta agasin datapan nakailan sa kapsat daryo. Kat imagine, inem nga oras nga naibiti ni Je Cruz niya po ting Yesu Kristo. Inem sa kalpasan na natay. Iso nga, saan nga asi-asi nga panagsagaba ko na ngem daytoy ket na aramid nga kinulan ni Pablo nga nagsagaba gapo iti bagina ng Yesu ti iglesia tapnon ije cross ket na iparokto di dara apay namin kapsat daryo. Agsipod Dejadara iso iti gatad Dejay iglesia ay tinatapsat. At ka di pa man nagmestere ta kapsat Kita inyo ti Baguio ken ti amin nga pastoran anang ikabilang ti Espiritu Santo kada kayo as managaywan tapno ipaarab yu ti iglesia ti Dios iso ang ginatang na iti darana 2028 iti libro ti Arami saan nga asi-asi ti iglesia kapsat. gatat ti dara. Dara niya po tayo Yesu Kristo. Iti balor di ng iglesia. Among maragsakan na kiti pamati di kiti iso amin. Nga panangipaad at kinapatid di dara niya po tayo Yesu Kristo. At di dara niya po tayo Yesu Kristo. Dito sumput ang nangipaay nga ng sumpuan ng hugas ti basong ti lubong muna da. Ngayon ti di da makita
Ayan. Nuan niya DJ inaramid nga nang Oy. nagro na ti dara. Di da makita nga DJ nga dara gatag di iglesia. No para ba solo problema tayo. Pasyente ano nga apay nga saan nga pasyente tao dito oy. Nga panangipakita iti kinapatay di iglesia. Nga sarsarita iti Biblia. Nga imbaga niya po tayo Yesu Kristo nga pangunan na. Iso dito ti pakasdawak no maminsan gab sa tayo. Ata adu di kiti mangmangagan tayo ang mangibagbaga ti kinapatay ti panamati kini Apo ti Yesu Kristo. Adu di kiti mangmag tayo nga ti dara ni Kristo tinangugas ka dagiti basbaso. Ngem manmano dagiti pannakangit tayo ti may papan iti pateg di iglesia nga imbaga niya ko Isus nga bangunan na. Atay nga ta. Deta ti kinaw, deta iti saan tayo nga mawatan ka dagiti adu nga agpun ko na nga mamati kini Apo Diyos ka dagiti manaldaw. Kaya saan lain nga DJ dara kap sa tagay. Ay di gatad DJ iglesia. Kuna na pa ito iti Efeso 5, iti versikulo 25. Dan laki ayatin nyo dagiti asawa yo. Akas met ti panagayat ni Kristo iti iglesia. Ket iniawat na ti bagina gapu kinkuana. Iapay na Kita ang kapsat tayo akit. Kaslamay may sa titurong deti kas kasabada Pablo. Ayan. Ikas kasabada ti dara niya po Isos nga iso tinangugas ti basol ngem ti pagsaltekan detoy iso de iglesia niya po Isos. No kasta karon maawadan ta nga dagiti nga rod na subbot iti dara masapol nga dada iti iglesia niya po Isos. Awan iti siya sino man nga ate ko nata haan nga mabaling nga ibaga nga nasubot ka sa tagay nawang kayo ulit iglesia. Di kad na patakab sa daryo nga tinagmanifestaran di pan nakabalin ti dara niya puting Yesu Kristo isuga dagiti namati nga intipon ti Apo iti iglesia na. Ay talaga ata ni Apo Isus ti mangitipon kay. Wan ata jengaro Right. Acts 47 kung nakap sa daryo. Right. And the Lord added to the church daily such as should be saved. Apay nga inayon ti Apo digiti may salakan dagiti namati anay salhakan iti iglesia na nuhang nga napatik ti iglesia. Una na kita ang kap sa tagay. Binangon ko ti iglesia. Di terminong iglesia may mesa di dyan. Wait. Saan nga mabaling na kunaan ti tao para gito nga daw nga amin nga grupo ti pamati iso dito ti iglesia nga bagbaga ni Kristo. Wana ta aduta nga minkap sa daryo digiti mamati na ibagata pala ti dinaminsan nga gaputa ti iglesia kayat nasa on bukbuklen digiti tattao nga namati ipagarok damutten nga gaputa namati da ket karaman damutten ijay bagi un iglesia binangon niya po Isos. Ay narigat de nga tat der kap sa tagay ka pungandum kata apay nga saan nga ipatig ti tao di iglesia nga binangon ni Kristo kay kayat da di iglesia nga binangon ti tao. Alaglag pa tayo nga saan nga pulos nga itipon ni Apo Isos. Dagiti tao na nga naisulatan iti aniyaman nga grupo nga binangon ti tao no dikit di ejay binangon na dinatang na bagay tinitidara na nagrigrigaton na ken nangidatunan na iti biyag na. Kaya lang naman nga Dede nagrigrigaton ka sa tagay kaya nga supuni panam kadagiti ayayatem ibang mukit DJ sa bale. Sa bagay no sigim DJ ko na nga and the Lord added to the church. Saan nga ado DJ panginitipunan ti Apo kap sa tayo? Saan nga nagdudumang iglesia ti pagitipunan na? Gaputa may sa DJ binangon niya po Isus nga iglesia ken may samot DJ bagina nga isodeta ti iglesia. Iso nga ba't hindi tayo po programa yung mga magpagaya kaya't mga pakita nga saan nga yung plano ni Apo Yesu Kristo iti adu nga denominasyon napatak nga daytoy kinundinar na agsipod ta ure pa di tiyempo di iti apostol karon na anak ng Apostol Pablo ay mi nga papagayam at dahil din iti madlaw nga panagsisina dagiti Kristiyano iti Corinto. Isu nga nagsurat ni Apostol Pablo kadagiti Kristiyano iti Corinto kat noon iti kasta ket babalawon na ida. Apay nga
Agda iti pamabalaw ni Pablo kadagiti taga Corinto kapsa kagre. When sigun iti surat na kadagiti taga Corinto iti umuna kapitulo. Irugi talat tari 9. Aging gana ijay 13. Ti Diyos mapagtalkan gapo ken kuana naawis kayo iti panakikadwa ken Jesucristo nga apo tayo. O naawis kayo, naawis amin na tao. Iti panakikadwa may message pakikadwan ng Yesu niya po Yesus. Dawatek ngarod kada kayo kakabsat gapo itinagan ni apo tayo Jesucristo asaw enyo amin kumatimay may sa banag ket awan kumadagiti panaglalasin kada kayo nudiket nan anay kumati panagtitimpuyog yu iti may mesa panunot ken may mesa panag rigna sa lutsudek man king kapsat tayo iti obserbasyon mo kadagiti agkun kuna nga kameng damat uno paset damat DJ binangon niya po Isus nga iglesia maaramid ka di detoy imbaga ni Pablo nga sawen dati may sa banag ken adda ko awang kumati pa naglalasin nan anay kumati pa nagtitimpuyog iti member sa panunod iti member sa panagrikna daytoy maaramid kadagiti mamati iti member sa bagi nga puting Isus Away, agam mo kitain tayo kapsa ayaten mi nga papagaya. Napandiyo oras na. DJ adda iti lubong agdama. Ket saan na nga haanda nga sasaoy ti memesa nga banag. Adda iti panaglalasing. anya ti pakelas Apay, mas titay. Ituloy mo. You go to station ID. Station Oh, station ID. And I'll go back over here. You're listening to Radio KNDI on 1270 AM, Honolulu, Hawaii. Talpas mo ba't titay? sinantay kapsat tayo Adda panaglalasing. nati pakelasinan At awan iti nananay nga panagtitimpuyo. Kaya ta sawen nga dagiti agkunkuna nga Kristiyano kadagiti nga daw. Ya. Ikitawan dapat iti may sa grupo. ken obserbaro mo rin pagkadagiti nga panahon kapsat tayo ket adda pa nagkukontra Paano ko kontra? apay ka kukontra dagiti makungkunan nga mamati nupod no nga mamati digitoy ken may sada bagi ken Kristo ngayon dahito iti mangipanagnet kapsat tayo nga saan nga umiso DJ pamati nga kameng damet ata ag sisina da ken ako kontrada Awen. kinapudno na iso deta ti pagas DJ ko na ni Pablo Uy. kanya ko na kapsat tayo Iti Kurana ni Pablo, iti pituloy ta basahin. DJ ko na Korinto kapitulo Oy, 1 Kapitulo 1, unsing gana ti pagbabata, nadamag po ti may papan katakakapsat, karigiti kapalan ni Chloe, nga tasususit ka na kayo, apet tasususit. iso deta ke Una ta ko na, kahit nasawon dito, tunggal may sa katakayo ko na siya kadwanak ni Pablo, siya kadwanak ni Apollos, siya kadwanak ni Cephas, siya kadwanak ni Kristo. Kita ang dito, may sa Kristiyano rin ito, may sa grupo rin ito, Bueno, Kristiyano. kapsat tayo Nakadidagas na ni Pablo, ni Apollos, ni Cephas, ang kakatwada na ito, nakadilang problema ko ba? No, ure, at may sambo dyan doktrina na, ang tinapagigidyanan na. Ay, di ko na, may kadwana ni Pedro ko na dyan duma, kadwana ni Apollos ko na duma, kadwana ni Pablo ko na duma. iso nga tinubngar ni Pablo ni gitoy gapo tamang ipakita ti kinawa na pa nagmemesa day tinakem Una nga may sa pamati na pala, di mamati ah. May sa ti doktrina na dito. ngem ngarod Ah. gapo ta adda di makita ni Pablo kamali Uy. at saan na masurot yan na nanay pa nagkesesa tinubngar na ida Makita, kuna na abdaayaan na sina ni Chris Kristo. Ay hanggang magbalin nga. Dito iglesia, masina-sina, masaya-saya kakabsa. Well, iso nga naka ay mga minsan sa taryo ta awam mo ti ako nakat nga saan nga anak ti Dios dagiti akong kuna nga mamati ngem no anak ti Dios iso daytoy ti kang kanayon nga sudek apay no anak natay amin ti Dios di kat kayat nga nangasawen ni Apo Dios metlaeng ti author ti panagkukontra Una, talaga,
Nga agpepeso ka di nga ni Apo Diyos ti author ti panag sisina Awa. kapsat Dario. Kuna na, di mo na Korinto Kapitulo 14, ti Diyos ang nga Diyos tiriri, nudi talna. Versikulo 33, kapsat. No Diyos ti tal na apay karo gati mararami tatag sa nga tal na riribo. Ay una ta sisina mo tindig kung kuna nga mamati ng Kristo. Lukas tangarod kapsat Dario. Saan nga apagiso dejay pamati nga ibagbagada ri gidjay nga gagayem agsipot ta saan da nga naitipon kadejay may mesa nga grupo nga ditoy nga yan tipudno nga panag kay kaysa. Sa Tagreg, ibagbaga pa ng Pablo Idi. Kita kami di pa nagsurat na di Roma. Balbalaagan ng di tao ini. Kaya, kadati ti balbalaan ti Diyos kadagiti nga nagdawata, di pa nabura dati kasurat. Kaya versikulo 17 ko na ti kapitulo 16 ti Roma. Ngayon dawatit kada kayo kakapsat, at kitain nyo dagiti arda ang mga taod kadagiti panagsisina, kaya pa katipulan, ang may salungasing dahil susuro kayo nadalyo, ket umadayo kayo kuma, kadakwada. Wen, at dari giti mangisorsoro kadagiti sorsoro nga nagduduma nga daytoy ti makita mga agkukontra. Uy, So nga handa nga rami din ti panag kay kaysa di dyan. At apay ko nata nga dagiti ket arami din pa nagsisina. Wala ka siyam nga kayat nga may bilang ijay iglesia nga binangon ni Apo Isos. Mangbangon damot ti bukod nga grupo. Intuno ada na laing kadya nga grupo, sumina mangbangon ti bukod nga grupo. Nga ibatay na kanong di dyan pamati na kini Apo Esos. Ket anak na rami tata, anak ti resulta di gito nga paspasama. No di iti nagkakaado nga pamati. Ngam no ituloy ta di dyan basay, nga basay di dyan binasa mi tayo. Nasakit Titulo 16. nasakita panunutin kap sa tagreg nga awan di Awang mabalita. mabalita na ito iti surat ni Pablo, iti versikulo 18. Basbasahan talae. 17 di dyan binasa, Hmm. ituloy ta ti 18. Tadagita sa anda nagserbiken apo tayo a Hesus Kristo, no diket kadagiti ti tiyan damot laeng, ket gapu kadagiti nalinis, ken nasayaat apalpalawad, nalinis ken nasayaat tayo di apalawad, alilawen da dagiti pospuso dagiti nanengneng. Kada ito tatati delikado ka sa tali, kaya baka ipagarop dagiti katao namin nga gapot na nalinis ken nasayat dagiti pa nagipalpalawag da ngem no ammong ti sarsaritaan ti Biblia saan nga nalinis ken saan nga Isu nga nasayat ka nga sa tali mapabalaw. palpalawag da. At ang mapabalaw dagiti adungag ko na ay si relihiyong ke pagsapulan. Uy, at Ay, kasta ti impression da dagiti daduma kita ang kami kap sa tagreg. Siya sino bubaba ng kunada. eh siyempre DJ leader Dagiti grupo, DJ lead di grupo Ala, may pagtangsit mi ay tinagakabsat. Kami nga kamkamang Teachers of Christ. Wan tiba nang kada kami. Mga preacher, mga kasaba. Wan tiba nang kada kami. Payag sipot ta. Haan mi nga kitkitain. DJ, kuna tayo nga panagserbi para iti material banag. Di kitkitain mi panagserbi nga maipay kinako Diyos. So nga, kuna na, dagito yung kataptao, hanga dagap kung kuna, basbasahin may, ag serbida, kadagititi tiyan tamot laeng. So nga, hantay mababalaw, si tao. May bagada nga negosyo, iti relihiyon. Pudno nga at dati pagipasaran di kita sa Sauti kas Jacob Santario. No pe kasta de saan ko nga nuguton nga di relihiyon wenno pamating en soro ni Apo ting Hesus Kristo saan nga negosyo kap Santario. No di kat daytoy ket may paay ti panakaisalakan saan nga iti bisinti buksit wenno panagkasapulan iti material Material. panag no di ket dayjay kasapulan ti kararwa. Iso deta ti ipaay dayjay awis niya po Esos nga serbi iti Diyos. Iso nga kapsa na Greg, manipugpay tayo ng rugita, natatagamot ang tikin na may mesa ti iglesia, nga binangon niya po tayo Yesu Kristo. Ayatin mi nga papagayam, isuro ti Biblia, nga saan ba't nga isalakan ni Kristo, nagiti so amin. Apay
Ah, At di pa managdagta kapsat Dario, iti detang imbaga, mano ka di ngamin, ti iglesia nga isalakan niya po Yesus. Kinaan niya dati yung iglesia. no, nang bangon ni Kristo, iti may salain ng iglesia. Siyempre, at DJ, isalakan na, at DJ abutla, ang iglesia nga binangon na. Ngayon suleta tinagsagabaan na. Ngayon nagsagabaan na. Ken ginatang na itinapatay ka dara. Kung na itindi nga papagaya, may peso 5.23. Tati asawa, lalaki, iso ti ulo ti babae. Alalain na pesos ti ehemplo ti asawa kam sa tagreg. Di relasyon ti asawa nga lalaki kan babae. Sa sarita na to, So nangyari ka ni iso Pablo. nangyari ka na. Basta ipakita tanong apay. Kuna na. Tati asawa, lalaki, iso ti ulo ti babae. Kasunod ti Kristo, iso ti ulo ti iglesia. Kahit isumot lang ti manang isalakan ti bagi. The savior of the body. Ano nga bagi na dyan, isalakan na kapsa Ay siyempre di dyan bagina ng suleta ti iglesia. Ta awan sa bali nga bagi ni Apo Isus ngin lawlawag. Dagiti Biblia. apostol ken Oy. ni Biblia no saan nga di binangon ni Apo Isus. Wala ka. Ti bagbaga ti Biblia nga bagi ti iglesia. Ti bagbaga na nga ulo ti iglesia iso ni Kristo. Inyarik tatta ni Pablo ti agasawa ni Gito. Ngayon, iti versikulo 32, ilalawag dito ni Apostol Pablo. Dahil yung palimod dakil, nga magsawak ang may papankan Kristo kiniti iglesia, inarabat na lang ti agasawa na mangilalawag ka dagiti nga pagbanag. Nung kasano, ti kinapatag di iglesia nga bagi niya po ito yung Kristo. Nga ni Kristo yung ulo, ti iglesia iso ti bagi, kit ti salakat to ni Kristo, di niya bagi na nga iso ti iglesia. Ay hindi nga papagaya, may iti nga sa saan na nga isalakan, dagiti iso amin. Awan ti pamanipik ni Biblia, nga isalakan ni Kristo, dagiti iso amin na grupo ti pamati. Kaslang amin ti mangmagtayo pa nulat tumakapsat Dario. Ayaten mi nga papagaya. At dari kita kung nga kasla pagpidutan ni Apo Isus iti salakan na dagiti so amin na grupo. Awan ti kasta nga mabasa tayo ti Biblia. Agsipod ta ti plano ba lain nanipod iti damo pinagkekesan na ti Hudyo ken Hentil tapnon iti may sa bagi sa Jeda nga may kapya kini Apo Dios. Apo Diyos. Saan nga to? Dati iglesia, hindi may kapya ka na Apo Diyos. Kahit, no dagiti, tinekapya ka na Apo Diyos, dagiti ka rin natin itirwat. Dagi jay ti maaw-awis pailain kapsat Dario. Dagi jay ti maaw-awis. Yeah. Nga may kapya. Iso nga, no, adda kayo, kakapsa, titirwat. Anya ko na ni Juan, hindi Apokalipsis. Yeah? Sumurin kayo kan Ay, jay rumor kayo kan Juan ang tao, 18:4. Pagbasa ka sa Tagreg, di awis. basan tayo sa Apokalipsis, Oy. iti kapitulo Kahit nangigkot iti, may kanagkapo sa dilangit akong kunana, rumor kay kankuana o tao. Tatlo di kay may raman ka dagiti basbason na kintatlo saan niyo, nga awatin dagiti saplit na. 18:4 iti Apokalipsis. Ano ko na, rumor kayo kankuana o tao. Tumipon kayo, ijay iglesia. Kaya po tayo ba? rumor kay kadagiti denominasyon. Rumor kay kadagiti denominasyon. May raman kay saplit na. Kaya nga, ay mi nga papagayam, nagsagin mi, iti panagserbimi man yung kanagay dito nga malam, agyaman kami ti panggarabayo, iksapi kali. Andi nga yung kakapto man yun, ito umay nga Domingo, iti sa bali pa nga parang ti programa tayo, ti isuro, ti Biblia. Ti pagayam yung itinagan ni Kapsa Tabreg, Darius Tavilio, mag-ibabati ng baga, malam yung amin. Ayan, Brother Edimar. Very clear explanation about the church. Iso nga dati homework tayo. Masapol nga amon tayo, isukin tayo, no asino ti kaakin autoridad, dagitiin tayo, sursurutan nga iglesia. So dayjay, masapol nga amon tayo dagiti kakapsat king gagayam. Umisulo una di sursuro ni Kapsat Jonathan Edward, kadayjay, kadaydi no malagipyo, kadaydi Church of the Bible. Malagipyo dayjay. Naipalawag nga umiso dagiti nga sursuro. Ket tatamanen pinasingkidan manen ni Kapsat Dario Estabilio ken Brother Greg Maluga. Iso nga dagitoy kit napintas nga adal Kapsat ken gagayam takas diakonat awanti mo nga babawi no dikit mod udi.
So nga napintas, di nga adal, dagiti ko kapsat, Brother Dario Estabilio, kat may isang nga manursoro, evangelista, di Pilipinas, kastamit kini kapsat Gregorio Maluga. Mabuya yu ida iti YouTube, birokin yu lang iti isuro ti Biblia, iti YouTube, kapsat kinagayam, kan kastamit dagiti sursuro ni kapsat Kevin Presley, iti letthebiblespeak.com. So nga dagitoy ket awan to ti may rason tayo kay Apo Dios ta inikan na tayo dagitoyen iti no kasano tayo nga maamuan ito mismo nga sursuro. Isong isaganan tayo dahil aton no dumatag tayo kay Apo Hesus tapnon ammo tayo ti isong sumbat tayo. Awan ton ti chance mo kapsat. So nga napintas laon na yan namatim ako na ito'y kapsat Edimar. When Kapsat Melvin, nagpaisulawan nagpintas nga adal di Jempay ni Kapsat Dario ken Kapsat Greg. Anya na nagpintas ti presentasyon ken palawag di iti dua a kakapsat iti pamati ken dagitoy nalalaing nga mga kasabatayo. Kapsat Melvin. Akas na bagada, Kapsat Melvin iti pateg ti iglesia, abinangon ni Apo tayo nga Heso Kristo. Nalawag tagaputi kinapateg na ket isu nagtuok ken nagsagaba ken impay na ginatang na tidara na babayan tidara na iti dayta abagina isu iti iglesia. Isu nga han nga basta-basta dati nga iglesia nga binangon na Apo Hesus kapsat iya. The Church of the Bible, as we have heard from the teaching of Brother Jonathan Edwards of the Pure and Simple Bible.com, is a body of all believers in one accord, worshiping God in spirit and in truth. And with the discussion of Brother Greg and Brother Dario, further on telling us, referring to marriage, kaskaditi asawa, a husband and wife relationship as one body, salamay sa nga bagi, which is the husband is the head of the wife, and so with Christ is the head of the church and the savior of his body. Ephesians 5:22-23. The fulfillment of one body and one spirit. Paiso Kapsat Melvin. Noon maripar mo ni bagada pay ken palawag da iti importansya ken pateg iti panagmaymaysa dagiti kamkaming iti bagina iti iglesia. Awan iti panaglalasin, awan iti panagkukontra, awan iti panagsususik, ken awan iti panagsisina. Napateg nga rod Kapsat Melvin iti pateg ti panagmaymaysa iti sao aramid ken sursuro dagiti ni kaming iti ni espiritu na bagi ni Kristo isu ti iglesia. When lagapen tayo kapsat ken gagaya, remember Apostle Paul teaching to the church in Ephesus. Ijay kaya na nadakamat dito nga teksto dito yung Biblia kakapsat. Iti English ko na I therefore, the prisoner of the Lord, beseech you to walk worthy of the calling which you were called, with all lowliness and gentleness, with long suffering, bearing with one another in love, endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace. Sa naintuloy dito, there is one body and one Spirit, just as you were called in one hope of your calling, one Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all, who is above all and through all and in you all. Ephesians chapter 4, verse 1-6. A powerful message to all churches. Division is a grave sin that make worship worthless. Awan sa serbina iti panagdaydayo ken Apo Dios no saan nagkakatunusan dagiti miyembro. Nagpaiso to sa akong kapsat. Anya na nagpintas pa iti palawag da Brother Greg ken Brother Dario, Kapsat Melvin, at ipanagserbi tayo iti iglesia ket saan ang negosyo. Gapuna ta daytoy ket panagtrabaho iti panakaisalakan na may paay iti kararwa akas awis ti Dios. Among Brother Eddie, we are saved by honest and truthful desire of serving God. If we take a position just to make money, you are like those people Jesus told us to watch. Beware of the false prophets, teachers, who come to you dressed as sheep, appearing gentle and innocent, but inwardly are ravenous wolves. But their fruit you will recognize them, that is, by their contrived doctrine and self-focus, very blunt and pointed directly to those taking advantage of their position as preachers, evangelists in the church. Uy kapsat nagpaiso launay.
Ayatin mi papagayam napataklaw na iti palawag dagito kakabsat amay may salayng iti salakan ni Kristo abagina nga isu ti iglesia na abinamon na agpaysulaon na iti sinarita ni Kapsat Dario ken Kapsat Greg nga saan nang isalakan dagiti amin ang naduma-duma pamati wenno grupo iti naduma-duma pamati akas ne bagada manipod pa di damo ken iti rugina kas plano ti Dios babayan ken Kristo a pinagmaymaysana dagiti hentil ken Hudyo tapno iti dayta may sa bagi nga isu ti iglesia ket sadyayda a may kapya ken ni Apo Dios. Sublianak DJ banlaag ni Apostol Pablo iti iglesia ti Corinto kapsat na nadakamat da deto itay ngam iti English kuna nakasto ti panangipataros nga iti English. Now I plead with you, brethren, by the name of the Lord Jesus Christ, that you all speak the same thing, and that there be no divisions among you, but that you be perfectly joined together in the same mind and in the same judgment. Nakadado tata dagiti iglesia nga awan ti panagtutunos da kakabsat ken gagayem. Clearly, the Bible preaches unity among all believers. Ti Biblia kat kasabana ti panagmaymaysa saan ket di panagsisina apan nagduduma ti pamati. Wen Kapsat Melvin, so yawis tamanen. Wen ayaten mi adumdum ngay akas awis mi met kada kayo. Itanta dapat tiyempuyo ngaro drum war kayo kadakwada ket tumipon kayo iti iglesia akas na espiritu na bagi ni Kristo tapno miragpat kayo iti inanama nga inkari ti Dios apan nakisalakan ken tapno may kapya tayo met babaen ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. At damay sa nga adal nga kayat kung ibati kada kayo kakabsat king gagayam itiin kami panagpakada kada iti rabi. May sa nga adal ako nakit na bisa ang mangyadayo kadagiti amin at tattao iti iglesia binangon ni Apo Jesus. Proverbio 14:12. There is a way that seems right to a man, but its end is the way of death. A very serious frame of mind that will lead you directly to the snare of the devil. At dada dagiti ipagarok tayo nga husto adalan niyang gayam iti pagpatinggaan na ket dalan ni patay. Remember, it is not who you know in the congregation of men, but what you know in the teaching of Christ about His church in the New Testament. We will answer to God of our choices. For the word of God is living and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the division of soul and spirit and of joints and marrow, and is discerner of the thoughts and intent of the heart. Iti dayto ikapsat na madanon na gidya ores mi ket ipagpakadamin kakapsat king gagayam ket iyawis mi manen iti panagigimong mi mo may kayo makipag may sa kada kami nga agdaydayaw kani Apo Dios kakapsat king gagayam. Agpakada kami kakapsat king gagayam ket kasya ko na oras ti panagigimong mi 9:30 AM and 1 PM. Ada kami dito 94371 Ikipuni Street, Waipahu, Hawaii. Matawagan na kami ti 808-200-7438 when text message kayo. Kada kami iti 808-376-9844 when no 393-8327. Iyawis mi pa'y kakapsat. Ipaganit-gat mi nga mapang kayo kadagiti website nga naipagami itay tapnon at dapat nga mapanagnakan nyo iti umisong sursuro may papan iti iglesia. Mabalin nyo pa nga bisitahin iti website mi iti churchofchristhawaii.com www.churchofchristhawaii.com ket no adda iti kayat yung nga maamuan adada dito yung dagiti may papan ti sursuro ken alagaden ti iglesia nga sursuroten ti iglesia binangon ni Apo Jesus. Kastan nga kayam, dato yan ni Kapsat Ki. His time is up. My time is up. But anyway, kaya't kuman nga iting kami pa nagpakada, din tayo dati napintas nga sonata. You're good. I was just bringing stuff in so I could listen. You're good. It's a good time.
Excited kami dyan. Magpas. Excited. Wala si Kalatan. Dito yung cellphone mo ikaroon ng phone? Yung cellphone mo.